Toóu yián tuggúa Ibrahim báiyor bái hógan. Maiyafua nam óilde Asiya. Tóile aijja eto bosór muhábbot goríyaré, baf maye dúka diyaré beimani goittó sar. Toóu Ibrahim báiye de añár duniyar mazé mui goijjó de zindigi goríbolla bóliyaré. Tóile morottor nam óilde Ibrahim. Tóile maiyafua nam óilde Asiya. Tóile Sirur bát ze hoilé decór kuna kuna no sine de héen manúic nái. Tóile Mondhul Normoillar, Borfarar, Fungmatagor. Ehón maiyafua asé Théngháli kemfor mazé. Toóu gán gún goródde 22 tarík, 9 mac, 2023. Gán gún bazabó, cenelor nam óilde Rohingya Son Nojimullah cenel, singer Mohibullah. Gán gún uçíbo Hiro Nojimullah báir átottú, Amerikar New Yorkottú. Tóile yiántu Asumaye ki hoó só Ibrahim báire? Ki Asuma to asé, ma bái bái hoitó sar dua yiántu hoó de. no tuile tui sukor faní zori fore. E duniyat tui bade hon nai asé dadi, ó tuáñllai razi dadi, ó tuáñllai razi. Aró Asiya hoódde, kiyá, duniyar mazé Ibrahim e lombor dekílo de, tiyá tuáñr babe, honnúa Asiya? Ere añí hoódde Asiya ye. Tui Ibrahim báiyor lombor, añí Asiya zodi dekíle. Ibrahim báiyor lombor, añí Asiya zodi dekíle. Tiyattú gom Asiya begom, háitoi fori zagói re. E duniyat foila muhabbot, ya.